Tamsirt tis 7. Tafsut. Asefru, Amager n tefsut. A lalla tafsut, a mm ijeǧǧigen, a tikli n tsekkurt gar iberwaqen, nekk mmugreɣ-kem-in s icebbaḍen, kemm mmager-iyi-d s ijeǧǧigen. Ad nɛawed, ad s-nales taɣuri, asefru, Amager n tefsut. A lalla tafsut, a mm ijeǧǧigen, a tikli n tsekkurt gar iberwaqen, nekk mmugreɣ-kem-in s icebbaḍen, kemm mmager-iyi-d s ijeǧǧigen. Ɛawed, ales taɣuri i yiman-ik neɣ i yiman-im. A lalla tafsut, a mm ijeǧǧigen, a tikli n tsekkurt gar iberwaqen, nekk mmugreɣ-kem-in s icebbaḍen, kemm mmager-iyi-d s ijeǧǧigen. Wagi d asefru n umager n tefsut. Awalen-agi twalim tura, tafsut, mačči d tagrest, mačči d anebdu, mačči d ḥertadem neɣ d amwan. Tafsut d mm ijeǧǧigen. Ajeǧǧig, ijeǧǧigen. Twalam tteswira-agi? Ajeǧǧig, ijeǧǧigen. Tasekkurt, attan tugna-agi dagi, tugna n tsekkurt. Acebbaḍ, icebbaḍen. Acebbaḍ, icebbaḍen. Aberwaq. Iberwaqen, wagi d imɣi. D aberwaq, iberwaqen. Tura ad nezger ciṭuḥ n tseftit nniḍen. Ad wen-d-fkeɣ sin yemyagen i nwala yakan. Ma tecfam, wagi azeggaɣ-agi d tura, yettmeslay-d ɣef tura. Ayen yellan d azegzaw, d ayen ara d-yeddun ar zdat. Ayen yellan d awraɣ, d ayen iɛeddan yezrin ɣer deffir. D ayen ifukken. D ayen yeḍran. Ma d azegzaw-agi, d ayen ara yeḍrun. Hada ma twalam, amyag-agi mager, ma yella yezri, iɛedda umager-agi, ad d-iniɣ nekk mmugreɣ, kečč temmugreḍ, kemm temmugreḍ, netta yemmuger, nettat temmuger, nekkni nemmuger, nekkenti nemmuger, kenwi temmugrem, kennemti temmugremt, nitni mmugren, nitenti mmugrent. Wagi d ayen yeḍran, ifukk. Ma nwali d acu ara yeḍrun s umager-agi, ma yella amager ad yeḍru, ad d-iniɣ ad mmagreɣ. Ad-agi, wagi yesskanen belli tadyant neɣ tigawt ad teḍru ɣer sdat. Mazal ur teḍri ara. Ad d-iniɣ nekk ad mmagreɣ, kečč ad temmagreḍ, kemm ad temmagreḍ, netta ad yemmager, nettat ad temmager, nekkni ad nemmager, nekkenti ad nemmager, kenwi ad temmagrem, kennemti ad temmagremt, nitni ad mmagren, nitenti ad mmagrent. Ar amyag nniḍen di tarwa.